Lo Prèmi Ostana Escrituras en Lenga Mairala, edicion especiala en linha 2020, concebut per Chambra d'Òc en collaboracion amb Netix e promogut e sostengut per Municipalitat d'Ostana, Region Piemont, lo Centre Interregionau de Desvolopament de l'Occitan, lo CIRDÒC, Pen Club Occitan, Ràdio Lenga d'Òc, Fondacion CRC, Fondacion CRT, ATL Cuneo. Sèm uroses d'aculhir los occitans e occitanas qu'an ja estats laureats per aquela dotzena edicion e tre ara ne farem un platèu consacrat a un rebat de la generacion 30, la traduccion e de romans policièrs e occitans. Aqueste platèu es realizat amb las preséncias de Melania Laupiés. Lo plan bonjorn, Melania. Bonjorn. E Bruno Cecillon, que nos farà de lecturas. Bruno, lo plan bonjorn. Bonjorn, adissiatz a totes. Marion Cornet dau CIRDÒC. E bonjorn. E bonjorn, Marion. Ieu, Gisèla Naconasca al micro, Wissem Saidi e Marc Buad a la tecnica de Ràdio Lenga d'Òc. Lo plan bonjorn, Wissem. Alavetz, avèm fait un torn ja, Melania, coma sès al fial, avèm ja recebut Daniel Julien e tanben lo Mathieu Poitavin per un primièr rebat dau Prèmi Ostana, o çò que significa per cadun. Uèi avèm tanben fait una autra emission amb Roland Pecot e mai Aurèlia Lassac, qu'èra en linha luènh amb nosautres en çò d'ela, mai que participèt fòrça. E amb tu, avèm l'astre de faire un mena de agach, una analisa, o ben lo panorama d'aquela generacion 30, parlar un pauc de traduccion de romans policièrs en occitan. E ben, aquò, anam parlar un pauc del monde que pòdon pas èsser presents o que pòdon pas venir parlar de son òbra, ben, anam parlar nosautres, amb lo punt de vista d'una legeira. Sabes que Marion Cornet, en mai de trabalhar aicí, en aqueste platèu amb nosautres, l'organizacion, a tanben fait de visitas als occitans e occitanas un pauc. Ièr de ser, Marion, sès anada far una visita, rendre visita a Jean-Frédéric Brun? Ò, soi anada en çò de Frederic Brun, de Jean-Frédéric Brun, per lo far parlar un pauc del prèmi, perque Joan-Frederic Brun es un pauc l'artisan del prèmi dempuèi la debuta, dempuèi las originas, subretot per lo prèmi per la lenga occitana, evidentament. E doncas, èra interessant d'aver son punt de vista sus aquela edicion e subretot de far un pas endarrièr per saber un pauc las originas del prèmi, cossí se fa, las colissas un pauc del prèmi, aquí. Ben, vos convidi alara d'ausir un extrach d'aquela conversacion. Aquel prèmi, ai conegut lo començament, deviá èstre en 2011, pense, i aviá quicòm que s'apelava il Premio Grinzane Cavour, qu'èra organizat per la region Piemont emé fòrça de mejans e un eveniment culturau important, que ja aviá coma idèia de premiar de culturas minorizadas, per de que son sensibles a aquò dins la region Piemont, an una dotzena de minoritats, e donc èra un eveniment important, e la television que veniá, totes los oficiaus que montavan de Turin, e puèi i a agut una mena d'escandal financièr amb aquel prèmi e auriá pogut s'arrestar, mas l'equipa de la Chambra d'Òc se son dit: nani, anam contunhar, belèu emb un pauc mens de mejans, mas encara mai d'ambicion, se se pòt, e sarà lo prèmi Ostana. Donc Ostana èra l'endrech ont s'èra passat lo darrièr prèmi Grinzane Cavour, es un endrech meravilhós aquí dins la nauta comba de Pau, emb lo Mont Viso que se vei de l'autre costat de la comba, e çò qu'es magic per un occitan dau Bas Lengadòc, qu'Occitània es un país divèrs, mas tanben un país qu'a una unicitat, pas una unitat, mas una unicitat. E donc, Ostana es bailejada per una còla municipala occitanista, e donc, se son dich, anam faire cada annada aquel prèmi. Ben vaquí las originas dau prèmi Ostana, Melania. Aquel prèmi comencèt a partir d'un autre prèmi, s'es desvolopat. Nos pòdes parlar un pauc de çò que significa per tu, puèi que sès la responsabla per la licéncia en occitan a l'Universitat Pau Valèri de Montpelhièr? N'i a una importància aquel prèmi, quitament per aquels que fan d'estudis en occitan. Ben, un prèmi literari es totjorn important de reconéisser lo trabalh dels autors, la qualitat literària, e fa tanben de reclama per los libres, es pas complicat. Quand anatz dins una librariá, lo libre qu'a un prèmi, sul pic, i a un pegasolet dessús, li fa aquí una reclama fòrta, un còp de lutz dessús e lo monde après ne parlon. E l'importància d'Ostana es que Ostana es dins las valadas occitanas de Piemont e en Itàlia, es un vilatjòt e ieu me regaudís de saber que i a un vilatjòt luènh, ont i a pas gaire d'estatjants, son 80, que balha cada annada un prèmi literari a un autor qu'es dins l'Occitània, çò qu'apèlan l'Occitània granda, en Occitània tota. Donc, nos fa una dobla reclama, a l'encòp una reclama literària, a l'encòp una reclama de territòri. Justament, aquel prèmi ongan que s'es botat en linha, s'es adaptat a aquesta question d'una pandèmia mondiala. Doncas, dins un vilatjòt de 80 estatjants, sul pic se torna quicòm que deven global, puèi que n'i a un site consacrat, deven accessible a totes. N'i a un cambiament d'un vejaire de transmission tanben. Alors, sai pas s'es un cambiament, es belèu una adaptacion, mas fin finala, aquel vilatjòt d'80 abitants, cada annada recebiá de monde que venián del mond entièr, vòlon, amb son organizacion de prèmi de lenga maire, premiar de monde que venon dels cinc continents e an capitat de far venir dins aqueste vilatjòt e de far parlar d'Ostana dau còp, mercés a una causa mondiala e, d'efièch, de far aquò en linha, es belèu çò que caliá faire ja abans. Me soveni ieu d'èsser estada frustrada de poder pas anar a Ostana e de mancar aquel rescontre literari mondial. Aquel festival de la biodiversitat lingüistica, Marion, per lo CIRDÒC, de qué significa, doncas, aquela participacion? Lo CIRDÒC qu'acompanha lo Prèmi Ostana dempuèi sa debuta, mai ongan aquela question d'èstre en linha, de qué representa? Ben, es vertat que lo CIRDÒC trabalha amb la Chambra dempuèi la debuta, mas a un nivèl mai de presentacion de l'autor qu'es premiat cada edicion. Mas aqueste còp èra important de participar al comitat d'organizacion per inventar d'autres biais de se retrobar en temps de crisi, en temps, per innovar tanben sus de biais de far viure la cultura e de far tanben un eveniment a distància. Vaquí, èra un pauc un laboratòri per nosautres. Bruno Cecillon, es la 12ena edicion dau Prèmi Ostana, en aquela annada de 2020. Ràdio Lengadòc i participèt ja d'aquel prèmi? Jamai! Jamai? Jamai, n'aviam ausit parlar, sabiam qu'èra quicòm de deliciós, fantastic, extraordinari, coma o diguèt aquí totara Melania, e ongan justament se sèm dit quand même, seriá ben d'anar faire un torn d'aqueste costat un pauc. Avèm començat de prendre lenga aquí amb lo CIRDÒC e tanben amb Inès Cavalcanti, e puèi bim badabum pum pum, aquí lo confinament nos empachèt, tornamai lo destin es arribat per nos empachar de faire, mas nautres sèm caparuts testuts e avèm aquí vençut aquí la marca negra. Vaquí, amb aquel gaubi podèm parlar. Melania, n'i a quicòm d'especial qu'es de ne parlar de çò que se sona una generacion 30 d'occitans dins la literatura? E ben, dins la tièra dels 11 premiats, i a de monde que son mitics e i a de monde que son joves, ensajan, an fach una alternància entre autors mitics e autors qu'an 30 ans, un pauc mens de 40 ans, que son aquí joves e que començan. E donc, dins los mitics, n'i a tres o quatre que son nascuts dins las annadas 30, enfin, n'i a tres, l'Ives Roqueta, son fraire Joan Larzac e Sèrgi Bec. Bruno Cecillon, n'i a quicòm per nosautres d'aquela generacion 30 per presentar al public d'escrichs? Alors, efectivament, i a ja una seleccion qu'es estat facha aquí per un comitat, aquí, fòrça saberut e finòt, segur. E donc, an causit, anam començar per Sèrgi Bec, pensi qu'es aquò qu'avètz previst aquí. Anam començar per Sèrgi Bec, òc, que parla dins son òbra d'amor e dau Luberon e dau poèta, e me pensi que nos vas legir una cançon d'amor. Vaquí una cançon d'amor pro particulièra, perque parla finalament, sens ne parlar, de sa femna, de sa musa, qu'èra aquí quauqu'un d'important per el e que moriguèt aquí a un moment donat, e a la seguida d'aquesta despartida escrivèt aqueste tèxte qu'es titulat Cançon d'amor e qu'es aquí autrejat per Anna. Anna. Dau temps que lei cigalas canton, es la lutz, es la tèrra qu'encanta. I a dos uèlhs vivents de flors, embrecats per lei dolors. Pecaire, pecaire, mon amor, dau temps que lei cigalas canton. Dins lo flume onte creisson lei siumnes, vaquí lo batisme deis damnats. L'escampa de la despolha meuna, sabe que l'escampa i es encara. Dau temps que lei grilhets s'escridon, es la nuèch, es la tèrra que cridon. I a de lagremas de flors, esburdadas sens colors. Pecaire, pecaire, mon amor, dau temps que lei grilhets s'escridon. Puèi, vaquí lo vòmit de mon còr, trespirant coma un vièlh cant de messa. E puèi vaquí lo manja-meu d'aur, lo manja-meu d'aur de mi riquesas. Dau temps que lei chinas glatisson, es leis armas dei temps que patisson. I a de musicas de flors, amb d'estrangièr calor. Òsca, òsca, mon amor, dau temps que lei chinas glatisson. Dau temps s'acoblan doas estèlas dins la lutz del grand desir. I a doas caras de flors dins l'ombrina dau plaser. Ò, nòstre amor, nòstre amor, dau temps lo monde vira farfantèla. Melania, perqué la causida d'aquel cant? Alors, ben, Sèrgi Bec a escrich sus son amor per sa femna, sa musa, a escrich tanben son amor per son país, Luberon, es d'Agde. E trobam aquelas tres causas dins son òbra, un ieu poèta, un tu, qu'es la dòna, qu'es l'amor, e un autre, una tresena persona, qu'es lo país. Aquí, donc, trobam aquò dins son òbra, i a tanben tota una partida sus la guèrra. A escrich fòrça sus la guèrra d'Argeria, Memòria de la carn, sus la guèrra de Vietnam, amé Balada per Lily Fong, e sus la guèrra dau Gòlfe, amé Sason de guèrra, qu'aguèt lo prèmi Antigòna de la vila de Montpelhièr, e vesètz çò que disiá, i a la reclama dessús. E dins lo site 1000 ans de literatura occitana que faguèron Marie-Jeanne Verny e Jean-Claude Forêt a l'Universitat Paul Valéry a Montpelhièr, 1000 ans de literatura occitana, presenton a totes los autors que ne parlarem, e per Sèrgi Bec parlon que i a a l'encòp una referéncia trobadoresca amé aquela femna qu'es la dòna, e a l'encòp una vision d'un amor fòl subrerealista. E es aquò que me sembla important dins l'òbra de Sèrgi Bec, aquesta dòna trobadoresca, aqueste subrerealisme e aquesta escritura sus la guèrra. Encara dins aquesta generacion 30, i avèm dos fraires? Oh, alors, Bec nasquèt en 33, a Agde, en Provença. Aquí anam parlar de, anam prene l'òrdre cronologic, l'Ives Roqueta, nascut a Seta, mas d'una familha d'Avairon, nascut en 36. Alors, Ives Roqueta es un autor fòrça, fòrça important que ieu ai descubèrt un pauc tard, fin finala, que regrèti d'aver descubèrt tan tard. Alors, es important per la quantitat de son òbra que n'anam parlar, mas es tanben important per tot lo monde. que uèi se i a Marion, que uèi se sèm aquí, es perque Ives Roqueta, a un moment de sa vida, decidiguèt de faire a Besièrs lo CIDÒC, lo Centre Internacional de Documentacion Occitana, qu'es vengut apuèi CIRDÒC, e ara CIRDÒC, Institut Occitan de Cultura. Donc, es ja pas qu'aquò, respièch per Ives Roqueta. Ja pas qu'aquò merita un prèmi. Quicòm qu'es devengut internacional. Vaquí, es aquò. Lo tipe, donc, se merita un prèmi coma una catedrala. E alors, la lenga, Ives Roqueta la teniá de sa familha, qu'èra de Camarés, mas faguèt una descobèrta de la valor de sa lenga de familha a un cors al licèu amb Robèrt Lafont, qu'èra jove professor e que li diguèt que lo patois, aquò aviá de valor literari. O explica Ives Roqueta dins una vidèo de l'INA. E son òbra es variada. I a de romans, de pròsa, de romans. Aquí. Aquí una carretada. Una carretada. E urosament que n'i a la vidèo tanben, aital es possible de veire la bibliotèca qu'acompanha Melania Lopez. Un dels primièrs, Lo poèta es una vaca, qu'es autobiografic. Los Enfants de la Bòna Lengadòc Roge, qu'aviá previst de faire una trilogia istorica suls eveniments de 1851 en Lengadòc. Es pas qu'una pichòta partida de sos romans. I a aquelas pròsas pichòtas, L'ordinari del monde, A cada jorn son mièjlum, que son de pròsas d'una pagina e mièja, doas paginas, que parlan del pòble. E çò que trobam fòrça dins la literatura d'Ives Roqueta es que parla del monde umil, lo monde de Camarés, de retraches, de monde que son dins de condicions umilas, es aquò. El èra d'un paire caminòt, èran pas de monde rics, el èra vengut un intellectual, èra professor de letras, escriviá, aviá tota una partida de sa vida tanben de militant, mas fasiá lo retrach del monde. A fach tanben de causas pels enfants, de causas un pauc mai recentas, a la fin del sègle XX, aquí d'adaptacions de contes, amb las aventuras de Nasreddin. Faguèt tanben fòrça d'estudis, sai pas cossí dire, una mena de tèxtes onte parla de cultura, d'istòria, de geografia. Aquí avèm un libre suls estanhs de Montpelhièr, l'estanh de Vic, l'estanh de l'Òr e l'estanh dau Mejan. Aquí, un estudi sus la novèla chançon occitana, e ne faguèt tota sa vida, tota son òbra es aquí, intercalada entre pròsa e estudis. Las cronicas de Viure, un libre publicat en cò de Vent Terral, se me soveni ben, e recentament, sas cronicas sus justament la literatura que publicava dins la Dépêche, ne sortiguèron aquí lo recuèlh, e avèm tot lo plaser, donc, de l'escritura de Roqueta en francés, e avèm tot lo plaser de son plaser de legeire. Avèm un doble plaser de lo legir e de lo legir en legissent. Es un pauc complicat, mas es un libre que val lo còp. Es una mena de critica literària. Oh, es aquò, mas es de bon, bon, bon legir e dona vertadièrament enveja de descobrir los libres. Ives Roqueta o doblidam sovent, mas èra tanben un poèta. Lo poèta es una vaca, o es un títol. Un de sos primièrs poèmas es L'escriveire public, onte ditz: «Quand aurai tot perdut, me virarai cap a vosautres.» Es lo tèxte que vas legir, Bruno? Completament. Mès benlèu just avant de legir, de parlar tanben del teatre de Ives Roqueta, que n'a fach, l'aimava fòrça lo teatre, èra un contaire, mai d'aquò. Trabalhèt fòrça amb lo teatre de la Carrièra, e donc lo Bossut que voliá faire lo torn du monde, d'adaptacion tanben. E ieu agèri l'astre de trabalhar amb el a l'entorn de l'òbra de Mistral, que la Rampa aviam fach aquí un espectacle, Mistral tot Orient. E ai descubèrt aquí l'òme tanben, l'òme Ives Roqueta, que a l'encòp es un tipe impossible, insuportable, polemista, garrolhaire aquí, e en mème temps d'una umilitat, coma o disiás, fòrça granda. Es estat professor, mès professor de licèu. Jamai es anat aquí dins la promocion de l'universitat, sai pas se l'a pas volgut o se l'an pas volgut, mès el èra ben ont èra aquí. E dins lo trabalh qu'avèm menat aquí sus l'escritura d'aquel espectacle, Mistral tot Orient, qu'èra finalament un rebat de l'òbra de Mistral e de l'òme Mistral, a participat a sa plaça dins la còla. E quand s'agiguèt aquí de repartir los drechs, a dit: non, non, mais sèm cinc aquí a trabalhar, cadun a sa part, sèm a l'equivalença. E me'n soveni tanben que dins de repeticions de teatre, a un moment donat, se per lo comedian lo tèxte li anava pas ben, el disiá: mais cossí lo diriás aquí? E el acceptava, en tant qu'autor, d'èstre aquí bolegat, transformat, cambiat. E aquí es pas totjorn evident per un autor d'acceptar que son tèxte que l'a pensat aquí dins l'eternitat siague aquí bolegat per la matèria umana, aquí. E dins lo trabalh per Mistral tot o rien, a fach tot un trabalh sus l'òbra de Mistral, un omenatge bèl a l'òbra de Mistral, e es un autor qu'a trabalhat sus d'autres autors per los metre en valor. Aquí, Mistral tot o rien, amé Jean Boudou, faguèt tanben, preparèt, i a, sus lo site dau CIRDÒC, i a una mòstra virtuala sus Jean Boudou preparada per Ives Roqueta, e s'anatz a l'ostal Jean Boudou a Crespin, la visita comença per una vidèo onte Ives Roqueta parla e nos ditz tot çò que cal saber, tot çò qu'aima de Boudou. E me sembla una causa fòrça, fòrça interessanta, aquel òme que a l'encòp a pogut far d'omenatges e d'estudis sus d'autors e a l'encòp tota una òbra al servici del pòble e dels umils. Finalament, es completament aquí lo tèxt de l'escrivaire public. Quand aurai tot perdut, mon lassitge, ma lenga e lo gost de luchar, me virarai encòr un còp cap a vosautres, òmes mieus, carretièrs, jornadièrs, pastres, varlets de bòria, caratges doblidats, esperduts e renegats, òmes dels vilatges esconduts dins un temps que vòl pas, que pòt pas espelir, e traparai dins vòstre agach, dins lo quichar de vòstras mans, dins vòstres crits mandats de longa, de fons a cima de la tèrra e que degun pòt far calar, una rason de creire encara. Tornarai èsser per vosautres, abitants grèus e maladrechs d'un país de la votz d'enfància e de tèrra, lo mainatge qu'ai pas quitat d'èsser. Un efant de la vila en cèrca de l'amor del pibol plegadís coma un can de pelhaire, trevant los nauts pelencs de la vòstra mementas d'òmes que sabon tot sens aver ren legit que lo libre del temps que fai. Quilharai una taula contra lo vent dels sèrres e me farai, per vosautres, escriveire public. Ives Roqueta. Mercé. Fòrt. Es fantastic. Aquò vira d'una simplicitat e amai e tusta sus la taula coma avèm la costuma de tustar. Extraordinari. Aquí, l'escritura publica o pas, tot, sos poèmas de 72 a 87, publicats per l'IEO, per dintrar dins son òbra poetica. Tre ara vos prepausi de faire una pausa musicala dins aqueste platèu. Anam ausir Franca Masu amb lo títol Lo Nassaiòlo, es una cançon en catalan, Marion Cornet. Franca Masu es una cantaira d'Alghero, en Sardenha. E a agut lo Prèmi Ostana per la composicion musicala l'an passat. E donc parla en catalan d'Alghero, aquí. Vaquí, es lo Prèmi Ostana de la composicion musicala de 2019. Varant lo gosson a la maitinada, amb las nasas per eixir a fòra, pel Nassaiòlo es venguda l'ora d'alçar la vela e de posar el timó. La las nasas de la barca son molhadas. Amalasit m'enfant en la marina, damunt de l'ona el sorolhar s'anina e s'espèra l'ora per poguer salpar. Sia de doç, vòga de facha, ò nassaiòlo. Salpa la nassa, salpa, vòga, idòlo, santa Dia, cèl e marina, ja i fan companhia. Ò Pascalò, ò Pascalò, alça la vela e posa el timó. Ò Pascalò, Pascalò, alça la vela, posa el timó. A la tardeta, torna de la pesca. La malo vent en popa, nassaiòlo, esponja bèl lo gosso, lo posa al ròdo, lo peish al negociant li va portar. Lo nòstre platèu especial Prèmi Ostana 2020, una edicion especiala en linha, contunha aicí amb la preséncia de Melania Laupis. Melania, èrem justament a faire un agach d'aquel panorama de la dicha generacion 30, doncas n'avèm ja parlat de Sergi Bec, Ives Roqueta, e per clavar, manca encara un autor? Alors, ben, lo fraire de l'Ives Roqueta, Jean Roqueta, conegut jol nom de Jean Larzac, qu'el nascut en 38. Sabes cossí a causit aqueste nom de Larzac? Vas-y, explica-nos. Ah, l'a contat un jorn. Es a dire que, coma èra aquí un Roqueta, que n'i aviá 30 000 de Roqueta, caliá que i aja aquí un escainon quand même. E alors prenguèt la carta d'Occitània, es aquò que compta, eh? Tanquèt los uèlhs aquí e a l'azard Baltasar pausèt son det que tombèt sus un endrech e vegèt marcat Larzac. A dit, bon, es coma aquò, es coma aquò que me sonarai. Ah, ben, ieu aviái vist una causa mai poetica, mas es una bona explicacion. Non pas, los Roquetas son aquí pragmatics. Pragmatic e tèrra a tèrra. Donc, Jean Larzac, que demòra aquí pròche a Montpelhièr, es prèire de son estatut, foncion, prèire rock and roll, es curat, es capelan. E donc, a fach tot un trabalh de recèrca teologica, e n'avèm parlat fòrça aquelas darrièras annadas de Jean Larzac, perque a revirat la Bíblia. Pas qu'aquò tanben merita un prèmi, perque la Bíblia es bravament de trabalh, e a revirat aquò a partir de la version originala. Enfin, çò que ne dison la version originala. Donc, fa un trabalh de recèrca teologica, es tanben quauqu'un d'engatjat qu'a publicat Descolonizar l'istòria occitana. E una lectura pus politica de la Bíblia, a fach una istòria de l'art occitan, donc a fach d'estudis a l'encòp teologics, mas a l'encòp istorics, e una reflexion sul país occitan, e aquò es fòrça, fòrça interessant, e doblidam sovent qu'es un poèta. Donc, fa partida d'aqueles autors del Prèmi Ostana que son polimorfics, polivalents, que fan mai d'una causa, de militants, d'estudioses, de monde que fan d'estudis, de monde qu'escrivon, de prosators e de poètas. E donc, aquí ai portat, perque sèm a Montpelhièr, las 12 taulas per Nòstra Dòna, per Notre-Dame des Tables a Montpelhièr, qu'es de poesia. E aquí, recentament, dins lo darrièr libre qu'a publicat de poesia es Se rauqueja ma votz, qu'es un òme qu'a ara 82 ans. E tu, Bruno, nos vas legir un poèma de Jean Larzac. Vaquí una causida de Marion aquí. Per de qué aquesta causida, Marion? Sabes pas? Titulat De la còla del CIRDÒC. Una causida de la còla. De Françoise, per èsser un pauc mai precisa. Perque Françoise Bancarel. Efectivament, i a una òbra qu'es importanta, pregonda, es pas totjorn aisit de causir un poèma, un tèxt. Aquel es titulat Aquel poèma, l'esperavas. Aquel poèma, l'esperavas. E crenti que te deçauprà, mon país. Siáu pas fach, ieu, per cantar la tèrra, ni per cantar, ni per contar, ni per crompar. Ai pas res, tant se ditz un calhau. E la cera qu'ai al fons de las uèlhs, se me ten, me fugís dins un país qu'es pas espaci ni d'aicí. S'ai ieu un ben, aquò mos uòlhs, mos uòlhs que me lo balhon, sens a degun raubar, qu'es dins totes los uòlhs. Mon país, per de qué los òmes te degalhon? Sus la tèrra de Dieu, i a pas que de draiòls. Sus la tèrra des òmes, i a lo cèl sens randura, coma sul còr de Dieu, la rauba sens cordura. Ai pas un panical, e pr'aquò las pelenas son meunas, e los ròcs me fan un autre pèl. Ai pas un rec, mas son meus, e colon dins mas venas, totes los flumes, onte van beure los tropèls. Son meunes los recòrds ont bevon los amics, e son meus los amics, e ieu siáu seu, ò mon país. Ò mon país, lo mal qu'ai de tu, e la guèrra que me fan per dintrar dins tu, una pietat! An cambiat totas las plancardas per me pèrdre, mas parlon los païsatges e sauta lo valat, lo país amagat d'un còr de bartàs negre qu'èra pas tant a las espèras qu'a l'espèra. D'una lenga e d'una amistat, nautres alara avèm fach un país que te semblava tant, ò mon país, e qu'i perdèrem nòstra cara e, te sovenes, i trapèrem nòstre cant. Lo ram que s'escanava a la font, nòstre dire fa aiga de pertot. Siam nòstre que que vire. Ara, se cal crebar tu e ieu, mon país, tu, que son per morir, diguèron los païses, e mai van pas al cèl, e ieu qu'en paradís te vau pas emportar, caldrà ben que te fises a un autre cant, quand tu e ieu serem plegats a d'autres uòlhs onte restarem enrasigats. E fague Dieu qu'es un país, la Trinitat, ont coma en tu natura en totes es comuna. Paire, Fiu, Esperit e sola Deïtat, quora nòstre casal aicí debàs s'engruna. Siascam nautres encara e a l'ostal dins son logís, e que ton cèl, Senhor, age un èr de país. Un curat. A una fe extraordinària. Per el, es aquò que lo mena, es lo lum que lo tira. Se sentís. E donc, i a a l'encòp lo país d'Occitània, mès en mème temps, aquela votz, aquela dralha, aquel lum suprenatural en defòra de tot aquò. Aime lo país, aime la tèrra, mès i a quicòm mai que lo tira. Es aquí lo Jean Larzac. Mercé. Mercés, Bruno. Pichòta causa quand même que pòdi apondre encara, que mòstra aquí la diversitat del personatge, es que coma aviá trabalhat pendent 8 ans sus la Bíblia, ara èra un pauc alassat, mès al cap d'un moment se trapèt en manca, manca de trabalh, e se diguèt: tè, lo teatre, tè, Shakespeare, per de qué pas? E se lancèt aquí dins Hamlet e Romeo e Juliette, e nos a fa passar a la rampa. Òsca! Parla pas l'inglés, compren pas l'inglés, mès m'a dit: me soi petaçat aquí. Avec de diccionari. Donc, quicòm que espelirà belèu un jorn a l'autre. Justament, es interessant de ne parlar, sèm a parlar d'una biodiversitat umana, una biodiversitat lingüistica. Lo Prèmi Ostana omenatja aquela biodiversitat, son a l'entorn de 40 lengas que son remembradas dins aquel prèmi dempuèi sa debuta, mai sèm pas a parlar sonque de literatura, sèm a parlar de cinèma, de musica, e quand ne parlam de literatura, n'i a pas sonque l'autoria, n'i a tanben la revirada, la traduccion, Melania. E òc, dins aquel tièra de monde premiats, n'i a un qu'es pas un autor, qu'es pas un creator, mas qu'es un traductor, es lo James Thomas, que nos a ofèrt aquela antologia bèla, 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 que se ditz Grains of Gold, que se pòrta plan son nom, una antologia de la literatura occitana de l'Edat Mejana fins a la fin del sègle XX, debuta del sègle XXI. Donc, aquel òme a descobèrt l'occitan quand venguèt a Besièrs. Puèi passèt un moment de sa vida a Barcelona. Faguèt un mastèr, es un cercaire, e faguèt un mastèr sul sègle XIX occitan, sus Fabre d'Olivet, sus Victor Gelu. E a revirat un libre d'Aurelià Lassaca, e fin finala nos dona un trabalh enòrme, es quasi 800 paginas d'antologia de tota la literatura occitana. Es fin finala la sola o una de las pas gaire, pas nombrosas antologias de tota la literatura occitana. Donc ieu la conselhi al monde, e mai parlèsson pas anglés, perque dedins i a la version originala. Donc avèm aital una antologia de l'Edat Mejana fins ara, de tèxtes en occitan. E avèm d'explicas en anglés e la traduccion en anglés. Donc es un libre monument, es un monument e an plan fach de lo premiar, aquel òme. E dins... James Thomas, mercé, James Thomas. Fantastic. Thank you so much. E dins aquel interès d'internacionalizar, e l'occitan es ja una lenga internacionala, cal remembrar que es una lenga reconeguda, de cercaires dins lo mond entièr ne fan de recèrcas. Aquel materiau pòt èstre, doncas, un brave document de recèrca, d'apreneson, de compreneson de l'occitan. Completament, e puèi a donat una mena de credibilitat a de monde que se'n trufavan un pauc de la creacion en occitan, de la literatura en occitan, que i cresián pas gaire, de dire que i a quauqu'un qu'a fach la revirada, que i a una edicion qu'es bèla, qu'an fach de literatura occitana, a donat una credibilitat a de monde qu'èran un pauc, que podián èsser un pauc mespresoses. De veire aquò, aquò los calma. Coma as plan dich totara, son 1000 annadas de cultura occitana, de creacion en lenga occitana. Un libre pòt balhar un pauc mai de credibilitat, mai la credibilitat i es ja. Oh, segur, segur, non, mas per lo monde qu'an de dobtes. Òp, pòs faire, fas present de Grains of Gold, si es bon en anglés, tè. Te va ocupar, te va ocupar un moment. Alors, James Thomas a représ tanben de traduccions, i a de monde qu'èran, que los avián ja tradusits en anglés, Mas Roqueta, Joan Bodon, i aviá de reviradas ja en anglés, donc a représ aquelas reviradas e a revirat tota la rèsta que i aviá pas de revirada en anglés. Es un trabalh de seleccion, un trabalh bèl, enòrme, de seleccion dels tèxtes, d'ordenar tot aquò, e aprèp de revirada. Donc, son prèmi Ostana l'a pas raubat. E donc, es estat premiat tanben, i a lo pegasolet aquí, Winner English Pen Award. Marion Cornet, aquela emission d'uèi es fòrça cargada, avèm un emplec de temps. N'avèm ja parlat de la generacion 30, n'avèm parlat de la revirada, de la traduccion, mas nos manca encara un tèma de trabalhar. E ben, i a la creacion actuala, dins de genres literaris divèrses. E i a Jean Ganhaire, per exemple, que es un autor particular dins lo paisatge literari. Tararan, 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 tan, tan, tararan, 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 tan, tan. Alors, cadun vei de Jean Ganhaire çò que vòs, çò que vòl. Tu, Bruno, de qué veses dins Jean Ganhaire? Perqué cantas aquò? Per de qué es un tipe que conta d'istòrias de cavalièrs, d'aventuras, de cowboy. I a quicòm de fantastic, un pauc d'episòde, es aquí l'istòria que ai per el. E per lo rescontrèri, es un personatge extraordinari. Ah, es un tipe extraordinari. I a de vidèos sus internet ont Jean Ganhaire parla, una vidèo de l'Universitat de Tolosa ont parla pendent una ora. Lo podètz anar escotar, es un chale, es un chale de l'escotar. Donc, i a, faguèt dos romans de capas aquí, d'espadas, de mosquetaris, cha, cha, cha. Ah oui, aquò qu'agrada. Disiá cowboy, mais cap d'épée, ouais. Es çò mème. Las islas jos lo sang e Dau vent dins las plumas. Vaquí. E Jean Ganhaire escriguèt solament en occitan e vòl pas escriure dins una autra lenga que l'occitan. E es una òbra solament narrativa, pas que de pròsa, pas que de romans, e el ditz que çò qu'escriu son de causas popularas. Aquí los romans d'aventuras, de capa, d'espadas, de causas que son de bon legir. E çò que ditz de çò qu'escriu ara. Perque çò qu'escriguèt a la debuta, Lo libre dau rèirelutz e Lo darrièr daus Lobatèrra son de, aquí son de novèlas un pauc negras, un pauc dificilas, e ditz que se cal començar per legir son òbra, cal pas començar per aquò. Ditz que cal començar per los policièrs. Ara, Jean Ganhaire, se me demandatz Jean Ganhaire, ieu vos disi qu'es un autor de policièrs, çò qu'a pas dich Bruno. Bruno a una autra referéncia. E Ganhaire fa quauques annadas que nos publica, que nos fa lo plaser de nos publicar un policièr per an. A participat a la colleccion Crimis? E ò! Ah! Ve, vos disi, as 10 ans de retard. Quand même, essaie de me trapar al nivèl, eh? E donc, a creat... Mòstra-lo a la camèra. La camèra a creat tot un monde de policièrs, e ne parla fòrça plan, a creat una vila que s'apèla Miraval, onte, Maraval, perdon, onte i a las carrièras qu'an de noms de personalitats occitanas, s'amusa. E aquela vila l'a plan pensada, i a un comissariat dins aquela vila, e dins aquel comissariat i a un inspector qu'es lo Darnauguilhem. E donc, aquel Darnauguilhem, l'anam retrobar dins totes los romans. E amé son medecin legista, amé sos collègas del comissariat, e donc fa un pauc coma, ben, coma los grands autors de policièrs, coma Basquel Montalban aviá Pepe Carvalho, coma Andrea Camilleri aviá Montalbano, coma totes los policièrs se crèan son monde amé sos personatges, e donc nosautres legeires, sèm coma totes los fans de Camilleri o de Craig Johnson, esperam lo darrièr per saber de qu'es l'aventura de Darnauguilhem. E Jean Ganhaire èra mètge, èra mètge en Peiregòrd. E conselhèr general. E òme politic tanben, pecaire. E ditz qu'a trobat dins son mestièr de situacions tan subrerealistas, tan estranhas, tan foscas, qu'a la matèria per faire lo policièr. E ditz que lo policièr es de bon legir. E donc es una causa un pauc populara, e ditz qu'es la causa que se lo monde pòdon legir, que comencèsson per los policièrs, qu'es de bon legir, mas ditz qu'es pas de bon escriure. Aquí. Donc ditz que pòt passar una serada sus una frasa, i a un estil Ganhaire, e es un chale, es un chale vertadièr de lo legir. E i a una òbra importanta, fin finala, Jean Ganhaire, amb sa pròsa populara, escriu fòrça. E i a una estudianta de l'Universitat Paul Valéry, Fabienne Garnerin, que fa sa tèsi sus l'òbra de Jean Ganhaire. E i a un autre mètge dins la tièra d'Ostana, es Max Roqueta. Lo Max Roqueta, lo Max Roqueta, l'autor de Montpelhièr, que foguèt lo primièr premiat, amé una excepcion rapòrt als autres. Qu'èra postume, un prèmi postume. Un prèmi postume, pecaire. Donc, moriguèt en 2005, Max Roqueta, nascut en 1908, donc es un òme qu'a traversat tot lo sègle XX. E me sembla qu'es quicòm d'important. Ieu disi sovent als estudiants que Max Roqueta aviá quatre vidas. La sabètz? Vas-y. Dins la familha Roqueta. Vòli Max, que èra mètge. Amé tot çò que vòl dire aquel mestièr. Èra militant per l'occitan, èra jogaire de tambornet, ne faguèt, n'establiguèt las règlas del jòc actual, e jogava aquí a Montpelhièr sus çò que s'apèla ara la plaça Max Roqueta, ont i aviá lo terren de tambornet, èra una figura reconeguda del jòc del tambornet, e èra autor. Aquí, donc, prosator, autor de teatre e poèta. La pròsa qu'es poetica de Verd Paradís, que es lo libre de Max Roqueta que tot lo monde a legit, e se l'a pas legit, lo deu legir. Alors, es pas aisit, Max Roqueta, es una pròsa un pauc poetica, i a una soscadissa sus l'univèrs, sus la causa pichòta, son pas de romans d'aventura, eh? E en mème temps, pendent aquel confinhament, ai descubèrt aquí una pròsa de Max Roqueta qu'es pauc coneguda, mau reconeguda, Lo Corbatàs Roge. Ah! E aquí, i a un lirisme, mais un lirisme qu'es pas un lirisme pèc, mais una musicalitat. Alors, ai començat de lo legir en francés, perque l'aviá a l'ostal, e aviá pas trapat la revirada, enfin, l'escritura iniciala. E quauqu'un me fa present aquí del Corbatàs Roge en occitan, e donc coneissiá un pauc la trama, mais vertadièrament una poetica, un lirisme, una fòrça d'escritura, e en mème temps res de complicat, quicòm de simple, es pas una lenga saberuda, una lenga simpla, e vertadièrament un encantament. Soi estat enfachinat e aconselhi tanben lo monde, après Verd Paradís, d'anar cap al Corbatàs Roge aquí, onte i a causas subrebèlas. Sèm dins un monde qu'es pas un monde dirèctament de la garriga dau país, es dins un monde d'una poesia quitament asiatica o d'autres païses, d'autres mondes, mais extraordinari. Verd Paradís es un pauc l'arbre qu'amaga tota l'òbra de Max Roqueta. Cal pas doblidar lo demai. Oh, pendent l'embarrament, ieu legiguèri La Cèrca de Pendariès, Ah, ouais. que se debana a Montpelhièr, pendent la pèsta, que ne parlon aquí, pendent lo Prèmi Ostana, i a quauqu'un que farà una comunicacion dessús, e Max Roqueta l'an revirat dins un fum, fum, fum de lengas. Es un dels autors del sègle XX màger de la literatura occitana e un segurament dels mai coneguts que diguèron que seriá novelizable. Completament. E tanben amb Jean-Claude Forêt avèm menat aquí una conferéncia sus lo teatre de Max Roqueta. E tanben, donc, i ai participat en legissent quauques tròces aquí d'aquelas pèças de teatre que tanben i a una sensualitat, i a una finessa, i a, vos aconselhi, es pas de romans policièrs, quicòm d'autre, e d'una beutat aquí que lo desir monta grand dins lo còs quand on legís aquel tèxte de Max Roqueta, vertadièrament espantant, espantant. Ah, es una òbra rica, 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 qu'avèm pas acabat de legir e de descubrir, de tornar descubrir. Espèri qu'un jorn i aurà de monde de teatre qu'auràn los mejans de far descubrir aquel teatre que vertadièrament s'amerita de prendre en compte. Oh. Vaquí. Marion Cornet, aquel platèu es estat una vertadièra leçon d'occitan, de cultura occitana, non? Ai pres nòta. Mais es aquí, on partatja, cadun son bocin, pòrta quicòm al repais, e çò que fa que fasèm un festin. E nosautres que sèm novèls dins aquela lenga occitana, que sèm dins la descobèrta, e ben, fasèm un aprendissatge gigantesc, gigantesc, grandiós. Espèri que lo public a agut lo meteis plaser que nosautres. Vos anatz regalar de descubrir totes aqueles autors. Oh, alors, i a d'aisinas per descubrir tot aquò. Aquí, avèm vendut, me pensi, tot çò qu'aviam, mas cadun pòt anar descubrir la literatura occitana. Alors, per aquò, i a dos sits internet fòrça, fòrça interessants. Le Mil ans de literatura occitana, qu'es sul site de l'Université ouverte des humanités, qu'es estat fargat per Marie-Jeanne Vernier e Jean-Claude Forêt e de l'Universitat Paul Valéry, Mil ans de literatura occitana. I podretz legir de causas intelligentas, podretz ausir los autors o de lectura. I a a l'encòp la biografia, l'estudi e d'extraches fòrça plan fachs. Mil ans de literatura occitana. I a tanben lo trabalh qu'avètz fach al CIRDÒC amb Elina. Oh, 50 ans de borbolh occitan. 50 ans de borbolh occitan. Es lo nom del site. Es un trabalh qu'avèm fach sus los archius de la television publica e avèm trobat de tresaurs incredibles. E es estat tanben una recèrca importanta per mai d'un an amb l'Universitat Paul Valéry, per metre en dialòg los archius de la television e los archius del CIRDÒC, que son d'archius mai militants, mai interiors tanben de la creacion occitana. Es fòrça, fòrça interessant aqueste sit, aqueste fresc de Borbolh Occitan, e i podèm trobar d'entrevistas dels autors, i a Ives Roqueta, i a Sèrgi Bec, i a Max Roqueta. I a Max Roqueta, vos i podètz anar pèrdre una dimenjada, es melhor que de s'anar pèrdre sus d'autras plataformas vidèo. Sus ÒcTele, octele.com, i a tanben d'entrevistas d'escrivans e d'escrivans que legisson d'extraches e de monde que parlan de libres, es interessant per se far una idèia. Aquò sus internet, e puèi i a tanben los libres. Grains of Gold, amb tota l'antologia. Avèm Florilège poétique des langues de France, de Marie-Jeanne Verny e Norbert Paganelli, onte i a de poesia en alsacian, basc, breton, catalan, còrse e segur occitan, e i trobaretz de poètas en occitan del sègle XX, fòrça, fòrça interessant, amb una presentacion a cada còp, la version originala, la revirada, es fòrça plan. Una causa aquí de Giovanni Agresti, un italian, una antologia de la nòva escritura occitana de 1980 a 2000, 20 ans, un rebat d'aqueles 20 ans d'escritura. Es interessant perque i a mai d'un autor e de tèxtes corts, e aquò permet de se far una idèia de l'escritura. E sabes que Melanie es la cosina de Bernard Pivot? Te trufas, as rason. Poésie d'oc au XXe siècle de Jean Egun. Aquò tanben es un monument que lo cal aver, lo cal agachar, lo cal legir, lo cal legir subretot. Aquí un libre en catalan, A cau d'orelha, narrativa brèu occitana del sègle XX, antologia de Jaume Figueras. Es una edicion bilingua, es a dire que podètz trobar aquí de tèxtes corts, de novèlas, en occitan, amb la revirada en catalan, fòrça, fòrça util, amb una presentacion dels autors a cada còp, es una bona bíblia d'aver tanben. E publicats en cò de Jorn, 7305 jorns, 20 ans d'escritura occitana, amb d'extraches dels autors publicats per Jorn. Vaquí, avèm de qué trobar de literatura, d'antologia per se far una idèia, per anar manjar un bocin de cada causa, per aprèp se crompar lo libre e ne legir mai. Fin finala, aquel confinament fuguèt un malastre, mai un astre tanben. N'i a totjorn los dos costats. Ah, i a totjorn de causas positivas. Vaquí. Marion Cornet, n'avèm fait lo torn? Ben, me pensi que òc. Alavetz, lo torn. Avèm mostrat lo camin que se podiá faire. Es possible de lo faire. Dintre çò qu'èra possible de ne faire, ne pensi qu'es estat fait. Vos grandmercegi per aquela preséncia, per lo vam, per lo gaubi dins aquesta emission. E cric e crac, lo darrièr platèu dau Prèmi Ostana edicion 2020 en linha es acabat. Adissiatz! Adissiatz! Mercé, Ostana!